dia tong buruak disabut pasangan laki di atas kudu bare jaringan dan elo jua hari ke hari mai nandeng tangguangkan jika dia tong kayo de urang bapinggan ameh bacawan perang bacawan perang bakas lataba bakerogala badin yang kacau tarali gadi tarali nyogadi kok dirayah kadiri ambon padanan sadang dilawi basah coba gadang dan bakat cimpu rasa yang banang ladang badan denai sabantun coba peh kusut musim pabilo kasalah sayo banang salah say harilah sanjo di dua di kayu urang panjalo jika dia tong kayo de urang bapinggan ame bacawan perang bacawan perang bakas lataba bakerogala badin yang kacau tarali gadi tarali nyogadi dirayah kadiri ambon badangan sadang dilawi basah coba gadang dan bakat cimpu rasa yang banang ladang badan denai sabantun coba peh kusut musim pabilo kasalah sayo